Атырдьах ыйын бүтүүтэ, көмүс күһүн саҕаланыыта бу кэмҥэ үгүс Сахабыт сирин олохтоохторо республика араас муннуктарыгар, дьиэлэригэр, сайылыктарыгар хортуоскаларын хостуур кэмнэрэ буолуохтаах. Онуоха биһиги бүгүн доҕоттор Хаҥалас улууһугар Өктөм нэһилиэгэр кэлэн турабыт. Манна биһиги үктээн турар сирбит олус киэҥ. Дьэ, бу иһиргэ хортуоска араас хортуоска барыта үүннэриллэр. Ол курдук бүгүн биһиги кэлэн турар сирбит Розалия Романовна Петрова бас билэр хаһаайыстыбата буолар. Онон Розалия Романовна кини бу уонтан тахса сыл устата фермерскэй дьарыгынан дьарыктанна. Уонуттан кини сүрүн хайысхата хортуоска олордуута. Дьэ, Розалия Романовна үтүө күннэн хаһааҥҥыттан бу маннык дьарыктанан хаалаабыккыный бу ферма фермерскэй хайысхаҥ туһунан сырдат. Үтүө күнүнэн телевизионнан көрөөччүлэр. Мин буоллаҕына 2012 сыллаахтан бу фермерскэй үлэбин хортуоска олордуутунан дьарыктанан хаалаабытым. Аха, номнуо эһиил, оказывается, 15 сылым, юбилейный сылым буола охсор эбит сөп. Онон онно оттон бүгүҥҥү күҥҥэ оттон хортуоска хостооһуна бара турар. А так ранее диэн хортуосканы хостоон сылдьабыт. Бу как раз бу бааһынан уһуллугут. Ити буоллаҕына атырдьах ыйын август ыйтан да атырдьах ыйын тугуттан бэһис күнүттэн атыылыы сылдьабыт. Оттон кыралаан дьон заявкатынан эрэ, потому что билигин молодой хортуоска туга туох методиката алдьархай туох ураты хэп урукку били балаҕан ыйыгар хаҥатыгар сентябрь ыйга хостонор курдук хортуоска буотах кини буоллаҕына туох заявканнан эрэ хобулунар уонна били түргэн баайтык туохтуур кожурата чараас була дьэ өлүүн балаана методикалар арый арый ураты оҕус. Заявканнан диэтиҥ да? Заявканан эрэ. Дьон хакаасаатаҕына хостаалаҥҥа тиэрдэ охсор буоллаххыт. Үксүн куоракка маҕаһыыннар ыла тураллар билигин уонна чааһынайдар били постоянно миигиэхэ үлэлээччи миигиттэн атыылаһааччы сылын аайы атыылаһааччылар бээлэрэ манна курьер заявкалаатахтарына оннуттан рекламабын көрөн ити статус аныгы үйэҕэ статус таһаардахпына эгин көрөннөр заявка хамаҕатык заявкалыы олороллор. Дьэ оннуктан бу кэпсэтиибит аалыныытыгар тута көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэххэ бу үктэнэн иһэрбит төһө иэннээҕий оннуттан бу оһоҕотох хир дуо? Бу оһоҕотох эрэ хир буотаах бу боллаһанааттан соһуччу кэлбиккитинэ хэбэстэн бэлэмэ хуох хоста кыдьабын буолар бу хирим туһунан кэпсиэм потому что бу хир буоллаҕына Баттахчан учаастак бу Өктөм нэһилиэнньэтигэр турар учаастак бу манна буоллаҕына 11 гектар курдук сир бар манна буоллаҕына үксэ туоҕа где-то уонча гектара 9 гектар буоллаҕына бу манна хортуоппуй үүнэн турар уонна буоллаҕына балтараа гектар бу кэтаарычы турар дии овес турар оннук пока турар онтон биир была хири мынараа маҕан кэрэх аха онно бара сылдьыахпыт онно буллаана эмиэттэн уостай уостанан мин иэним 18 гектар хортуоппуй ыһан олоробут быйылгы сылга уонна 8 гектар овес ону те овес таахпын диирбин буоллаҕына бу урут уруккаттан мин дьоҥҥо сэргэҕэ даҕаны бу тыа хаһаайыстыбанан занимайся гынар дьоннорго наар этээччим бу вообще бу хортуосканы кыалларынан конечно да чередуйдуу сатыыбын бу хортуоска биир сыл овес биир сыл севооборот бэйэм да агроном үөрэхтээх киһи быһыытынан чередуйдуу сатыыбын биир сыл овес биир сыл хортуоска олордо сатыыбын оччотугар былааны кини хортуоска ыарыыта аҕыйах буолар Онтон сыл араастыыр бу кэнники сылга буллаҕына оттон бэйэҕиттэн бэйэбит булуда мин бэйэм оттон былаан быһыытынан үлэлиибин туох гран ылбытым 2022 сыллаахха хэп онно ол ылан бараммын бу былааннаахпын былаа дьэ үлүһүн былаана быйыл чэ этэргэ дылы пик 18 гектарыһан олоробун хэп Быйыл буоллаҕына, конечно, оттон үчүгэй хортуоска үүнүүтэ куһаҕана суох дии саныыбын. Но только кэккэ туохтары көрсөн олоробут оттон мэһэйдэри. Хэлээркэ сыл аҕата хэлээркэ уу кутар хаҕана хэлээркэбит олох суох буолан онно эмиэ дьэ ууга хаарга түспүппүт онон былаага таҥара көмөтүнэн быйыл хин ардах баар ардах бэристэ уонна тэбиитин бу бааһыналар барытын иккилиитэ үчүгэйдик куттубут. Үһүспүтүн хатаан барбатыбыт, үспөйдөөбөтүбүт, потому что оттон оттон хин ардах да бэристэ курдук уонна оттон били бу авиоһу таах олордубаппыт, хылгылардаахпыт. Хэп хылгы төбөлөрдөөхпүт хүрбэттэн тахса биэтэ аарыы уонтан тахса өлүһүн буоллаҕына ону аһатаарыбыт бу авиос сылын аайы олордобут бу кэнники сылларга уонна те от Окко быйыл харгыстар көрүстүбүт. Ону кэпсиэхпин баҕарабын, потому что быйыл халаан уута Хаҥалас улууһугар даҕаны уосайынан бу республика таһымыгар даҕаны наһаа улаханнык кэлэн барда. Потому что оттуур хирдэрбит бүтүҥҥэ даже бу хорох хирдэрбит ууга хаталлар. Өлүүн балаҕана ото от уу бар уу барбытын дэнитигэр кини туох хара буор сытар хэп билигин балаана быйыл кэккэ мөһөйдөрү техника бөҕөтө дьанаан кэккэ мөһөйдөрү көрүстүбүт ол да буолар оттон оппут бара турар үлэбит бара турар бу бу копалката турар бүгүн бу буоллаҕына туох туоттан трактордарбыт бile окко сылдьаллар буоллаа дьэ бile туо окко кэлэллэр туо манна гыналлар дьэ быйыл арыйтан ыараханнардаах ылчыкка но ол да буоллар үлэлиибит күһүн буоллаҕына үксүн бу балаҕан ыйын бастакы күнүттэн сентябрь бастакы чыыһалатыттан как всегда буоларын курдук хомуурга ыҥыраары сылдьабын онтон условията үксүн былыр-былыргаттан даҕаны миэхэ туту урожайность наһаа куһаҕана суоҕун иһин 13 куулуҥ бэйэҥ киэнэ диэн условиялаахпын сылын аайы. Кыһынтан уһун буоллаа дии, ону манна кэлэннэр дьэ үөрэ-көтө үс-түөрт хонук, хорохто биир хонук кэлэннэр үлэлээн условиятын туохтааннар кэлэн бэйэлэрэ астаах, иһтээх, хомустаах үөрэ-көтө үлэ миэстэтин таһаардахпытына, үлэ таһаардахпытына субууннан балыка палканнан таһааран биэрэбит, уонна кинилэр сетка кууга 30 киилэлээх куулларга хостоон биэрэллэр, уонна дьэ киэһэ өттүгэр оттон бэйэлэрин өлүүлэрин илдьэ бараллар. Эти 13 куулу ылаллар диэтиҥ Аха, 13 куулу. Оттон уопсайынан холобура былырыҥҥыны кытары тэҥнээтэххэ, быһыл ахсын төһөнү ылаҕытай ортотунан хортуусканы? Гектартан. Гектартан былырыын тон эмиэ куһаҕана суох сыл этэ. Былырыын гектартан 16 сылай 5 тоннаны ылбыппыт сөп. А так былаана быйыл оттон хайдах көрдөрүө өтө күһүҥҥү дьыала бэйэтэ көрдөрүө буоллаҕа дии. Курдук. Сөп, дьэр оттон бу биһиги көрөн турабыт, номнуо оттон эдэр хортуоскалар эһиги хостоон ити хайаапкаларын ылан атыылаатыбыт, маҕаһыыннарга туттартаатыбыт диэтиҥ дии. Аха. Дьэ хайдаҕай быйыл бу эдэр хортуоскаҕыт? Эдэр хортуоскабыт оттон билигин уже чугаһаан эрэр оттон хомуур улахан хомуур өлүһүн бу бэйэ курдук уже батыбаата хитэн уже уже бу туох диэн булар техническая спелость диэн хэп бу уже били кини уже фаза роста клубня турар били бэйэм агроном буоларым быһыытынан уже мин кинини сразу көрөбүн фаза роста клубня кинини маннык тон аһын кута турар хэп Маны оттон бу маннык состояниеҕа биһи уборкалаабаппыт, конечно. Маны буоллаҕына бу ранний буолан пока маннык гынабыт. Улахан хомуурга буоллаҕына маннык батаваристыыбыт. Туох трактор батвалыыр, батватын аата барытын өлөрөн кээһэр. Быһан кээһэр бу дьэ, уонна били аҕыйах хонугунан кини кууран хаалар батвата. Оччоҕо буоллаҕына дьэ били основной били маннык туохтара эрээттэрэ тахсан кэлэллэр уонна дьэ ити копалка маннык баран субуу таһааран биэрэр. Оннугар ордук курдук били комбайнынан иин сорох хаһаайыстыбалар тутталлар. Мин ону комбайнна оччо сөбүлээбэппин, потому что комбайн наһаа хаҕана дьатар хортуска хаҕан хэп. Өлүүм балаана мин ичи наар копалканан үлэлиир идэлээхпин. Биир преимущество манна Аны ити хаҕа дьанааһына улахан охсуулаах, потому что ити хаҕа дьанна даҕаны кини бактерияны, ыарыыны түргэнник ылар. Уонна кыстыкка кыстыыра туох буолар? Ыарахан буолар, короче. Ыарыыны түргэнник ылымтыа буолар. Ол иһин желательно эти копалканан онно дьон вот даже вот этэргэ дылы үөрэ-көтө дьоннор кэлэннэр бу хамаҕатык хомунаннар илииннэн илии илэтэ буолан тахсар буолдьи хомунаннар ичэ барааччылар күһүн аайы. Дьэ онтон бу биир эмит көрөбүт да. Аха, биир эмит хортуоппуйу билигин состояниетын көрүөххэйин. Чэ эрэ бара түһүөххэ. Аха, оттон барыгытыгар оттон кэпсиэхпин баарабын бу уже бу хортуоскабын маннык кынным дии уонна таах маннык көрдөрбөппүн бааһыналары улахан хомуур иннинэ хайыыбын барыларын төһө урожайностаах бааһыналары диэн барыларын кэритэлиибин хайаан даҕаны. Бу бааһына төһө гектартан биирин хөбүй диэн. Төһө өлгөм үүнүүнү быйыл биэрбити диэмин хаһан хайаан да көрөбүн. Чэ холбур бу билигин бу араанньа бир естественно иһин нормальный этэн үһүн боруобалаан көрүөххэйиҥ диэ төһө буолар эбитий. Маннык гынабыт уонна дьэ арыйан туохтуубут. Бу бу маннык хайаан да барытын ааҕабыт. Ой. Оо, дьэ, Улааппыттар. көрүҥ эрэ, бөдөҥ да бөдөҥ хортуоскалар буолбуттар дии. Бу маннык туохтуугун бу билигин холобур чыыһылабыт ханныгый? 26. Бото бу август бүтүүтэ номнуо эдэр хортуоппуй диэн буолан бүтэр дуу хайдаҕый? Аха билин кини хактанар хэ. Хим биир билин аажо эдэр диэн кини боллаҕына бу төһөнө бу ийэтиттэн батабаатыттан арахсыаҕар дылы эдэр буолар. Хэ. Хэп онтон боллаҕына мин эттим дии батыбаатын охсобут ти. Тоҕо бохсобут диэри хэп арый эрдэ охсобут 5 неделя 5 хонук иннинэ эрдэ охсобут потому потому что боллаҕына хаҕа хайыр кытаатар. Бу боллаҕына Red Scarlet диэн сорт. Кстати, хэп. Аразаараларым оһоталлар. Бу бааһына барыта Red Scarlet диэн сорт. Бу маннык хастахха бу маннык тахсыбыт Тахсан кэлэ тураллар да хаанистахха. Аха. Итен капалканнан буоллаха элбэҕи кыныахха хөп булу. А так бу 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 туохтан хөп Хин хөп хоҕусчу где-то төрүөҕэ наһаа үчүгэйэ суохта буоллар кини зато улаатыннартаабыт будущий туохтарын Сортун ханнык диэтиҥ маамата бачча маамата быһыдьарчы Ай эти сортун ханнык Red Scarlet диэтиҥ бу Red Scarlet диэн сорт ханнык сорту ордук өлгөмүн Ата мин ордук ордуурум ордорорум диэн оттон миигин таһаарбыт сорду арасаарыны бастыбын хап арасаарыҥ буллаҕына Бу арызаараларым миэхэ онтон тахса сылдьылар. Ону була тоҕо маннык кыһар-нараҕын диэн эмиэ хылнай дьоннор хиэмэбин ылаллар. Арызаара сиэмэтин үлэлэһэн ылаллар хакастаан. Потому, потому что мин була хылын аайы сиэмэтин олох как Золушка хайыыбын. Оҕолору ыҥыртаан, үлэһиттэри ыҥыртаан хайыыбын, сортировкалаан бараммын. Олох ыарыылааҕы беспощадно быраҕабын. Бу манна дьоннор болуон наоборот манык эмээхин хилейин курдук буолбуттар эгин олордобут дьиэ күлүсэ-күлүсэ манна биэхэ үлэлээччилэр кэлэннэр сортировкаҕа манна олох быраҕан диибин. Олох үчүгэйи кыраһыабайы туох да бааһа хуоҕу ылыхха наада диэммин. Он зато оннуктары олордобун мин үөрэ-көтө. А так, конечно, желательно ыарыта хуоҕу ыһыахатыахтарын наада. Чааһынай гектар да буоллун ол бу куһаҕан хаалбыты ыһыабыт диэн наоборот куһаҕан урожайга буолар дии саныыбын мин лично. Дьэ буоттун ити Red Scarlet сортаах хортуоскабытын туппуппутунан салгыы анаан аратах баран иһэбитти. Атын сорт бааһыната. Ол туох сордай? Ити буоллаҕына Адретта диэн сорт, германскай сорттаахпын. Кини буоллаҕына уратыта диэн вкусовой качествота үчүгэй. Мин урут Фермер буола иликпинэ, чааһынай сектор эрдэхпинэ диэххэ, наарын сөбүлээн Адретта диэн ити суорду олордор этим, өлүһүн буоллаҕына ити Хабаровскайга бараммын специально олох суорду атыласпытым. Хабаровскайтан дьэ. Хабаровскайга. Онно буоллаҕына интэриэһинэй диэмин, чуо я заметила, да мин оттон хортуоскаҕа бу кииттиэхпиттэн, Хаҥалас улууһугар кииттээбитим уже сүүрбэ аҕыс сыл буола оҕуста. Кииттиэхпиттэн бу хортуосканы олордобун. Дьиҥэр мин Горнай кыыһынабын. Горнай өссө түгэх бөһүөлэгин кэптин кыыһынабын. Онон кэлиэхпиттэн бу кэргэммит аах хортуосканы олордоллор этэ. Кыра тоһуох иэҥҥэ олордоллор этэ дьиҥэр. Где-то иһин гектар 0,2-гэ баҕас хуотайга баҕас олордоллор этэ. Гектар 5 кыммыт бииригэр. Биэс кыммыт бииригэр. Илииннэн, ити бар илииннэн олордоллор этэ. Ону ола конечно хаһан? Хаҥа кэлэргэр? Бастаан киирбэр 98 сыллаах. Тоҕон улахан техника да диэн суохпа. 98 сыллаах уох болоох. Уох бөҕө буллаҕа. Кииттэн кэлбитим инне номнуо оказывается кыдьык хүрбаҕас сыл буола охсубут эбит. Олох хүрбаҕас хонук курдук аасып курдук буолбут. Дьэ бу биһиги иккис топтугар кэллибит дии. Бу иккис бааһына. Бу, бу бааһына буоллаҕына, оттон уратыта диэн ити Адриетта диэн суорду кэсээтим дии. Та быйыл, конечно, кыралаан кыра промуктар баалар, тон хин сорняк баар, ол сорняк да быыһыгар биһи туох хортуоскабытын ылабыт. Бу кэллэ. Мана дьэ боруобалаатыбыт Тиматебитин ууруоххайын эрэ бу бу кини суорт тэҥниэххэйиҥ давай. Кини Адретта диэн суортпутун бу маннык эмиэ бу дьэ помидор бөҕөтө помидордаммыт. Бу туох помидоры? Ити кини туга хибэккилээн баран помидорданар. Кини семействота хортуоппуй посленовай де. Ити туох курдук? Помидор курдук. Өлүн кини семейство посленовых киисэр өлүн кини маннык помидордардаах хайаан даҕаны. Интэн холобур чисто тугу ылыахха хэп курдук буолан тахсар һэ. Дьэ бу маҕан хортуоппуй бу. Адарыйатта хортуоппуйу көрдүү көрөбүт. Кини арый поздний соҕус. Хэп. Өлүүн бу хортуоппуй бу маннык. Зато кини хэп наһаа төкүнүк буолар. Барыта маннык туох баа буолааччы бу. Биир кэлимсэ төкүнүк хортуоппуй. Тиринэ бади. Били курса хымытын курдук хортуоппуйдар. Оны төрүөҕэ арый элбэх буолааччы. Ахсаанынан элбэх буолар диye. Бу арсааданнан диэн ботах кини Ахсаанынан диye. туох этэй? Бэйэтэ маннык холобур ити ити төрүөҕэ аҕыйах баадьа Ред Скарлетт бу адретта бу төрүөҕэ элбэх оҕото элбэх. Төрүөҕэ элбэх ол да буоллар Ред Скарлетт биир бөдөҥ буолар эбит дии. Аха, кини бөдөҥ буолар. Бөдөҥ буолар диэн ботах ити уу кутуутуттан хайыҥы үлэ результата ити. Атын бу эми хайыҥы үлэ результата буолар дии бу. Бу буоллаҕына хайыҥы үлэ результатын инитиэр бу туох суорда эттим ди арый поздний. Бу Ред Скарлеттан күнэ икки даже неделя туох. Билигин мантан күһүн улаатыаҕа бу. Бу ото көр ок күөх этэр дьэ. Дьэ аас кутан эрэр кини. Бу балаҕаны кини маарын хостурбутугар ото хайаабыта дии. Көрдөрүөххэ бу маннык курдук уратылаах буолар эбит. Холобура бу маҥан хортуускабыт уонна бу Бу икки неделя разницалаах техническэй испилэскэ дылы. Бу буллаҕына Икки неделя иһигэр бу маннык буолар да? Аха, буолар. Буолан бу. Бадьахай улаатааччы. Ни кини хайдара хонугум билэр эбит күһүн адьаха улаатааччы. Көрүөтэ бу чэ быһыытыгар таһаатыгар уратылары хин биир дьүһүннэн иинатын буолар буолла. Оттон амтана хайдаҕый хаама үһүрүнэ? О, дьэ, вот именно амтанын иһин бу адреттан олордобуна. Адретта хортосканы кини булаана наһаа үчүгэй амтаннах. Баши уна маны хайтан көрдөхө киһи иһэ барда ап араҥас. Хымыт желтога барбыт да оннук курдук араҥас буолар. Бу буоллаҕына арыы сырдык аҥардаан көрдөххө. Сырдык хортуоп. Сөп, отун бу хортуоскаларбыт дьэ манна курдук буолар буоллахтара дии. Аны өссө авиас олордоҕун дии. Аа, авиас олордобут. Сылгыларбытыгар дии. Тыа ыалаттан оннук буолаа дии. Хадьаракынан туһалаахтык хайыҥҥы кылгас күнү атаарааһын эрэ үлэтигэр сылдьабыт. Бу манна же сылгыларбыт кыстыыллар, кстати, ити отторо ол турар. Ол диэн. Отторо ха, ити кыралаан билибит эрэ оттообут оппутун уже таспыппыт. Билигин ол ити туохха Бу оппутун арыыга оттуу сылдьаллар бу уолаттар. Хас үлэһиттэрдээххиний? Тугу Тон үлэлиир? постоянный үлэһиттэн үстэр хөп. Ну, официально диэбит курдук. Но только буоллаҕына неофициально диэбит курдук үлэлээччилэр элбэхтэр. Ата тиэттиҥ диэ. Уон үһүс кулгайын үлэлииллэр. Аха, ол буоллаҕына наемный дэнэллэр. Наемные работники временно кэлэн үлэлииллэр буоллаа дии үксүн. Оны ити сааһын улахан үлэҕэ ити сортировка үлэтигэр оҕолор оҕолор да кэлэллэр, чааһынай да сиэктэр кэлэн үлэлээн көмөлөһөн бараллар сортировкаҕа хаччыга. Онтон ити күһүнүн хаамай дьэ элбэх туох тыҥааһыннаах үлэ күһүн буолаа дьэ ити дьэ дьоннор субуота өрөбүл үксүн кэлэллэр эбит. Пятница таҕылылар, пятница субуота өрөбүл хуруттараллар. Уонна биири тоһоҕолоон этиэхпин баарымна даҕата түгэнинэн туһанан һэ. Мин бу фермердиирим тухары Уулааҕаан школаларын билэҕин. Манна чугас бөһүөлэк баар дьи Улааҕаан. Уонна Төхтүр школата һэ. Кинилэр буоллаҕына манна хайаан даҕаны олох сүүсчэкэ оҕону Уулааҕааннар особенно сүүсчэкэ оҕону аҕалааччылар. Аһаа, сылын аайы кэлэннэр манна үөрэ-көтө манна туохтаан, харчуопкалаан аһаан, күнүскү тугу эбиэттэтэн, олох хойукка дылы үлэлээн барааччылар. Онтон оскуолаларыгар били кыһыҥҥа тугун астарын булаллар буола. Каждый год традицияларын олох кэспэккэ сылдьаллар ону кинилэргэ эмиэ махтаныахпын баҕарабын Чуулааҕан школатыгар уонна ити Төхтүр школатыгар. Төхтүр школата кэнники сылларга аҕыйах оҕону ыытар да буоллар син биир кэлэр. Син биир кэлэн чөбөдүк кэлэн көмөлөһөн бараллар. Тэ бэйэлэригэр эмиэ оскуолаларыгар бэйэлэригэр уонна соревнование гин ыытааччы. Ким элбэх ким улахан хортуосканы булбукка охпуу хортуоска ин дии Онтук кин соревнование оҕолору киде мотивациялыахха наада бу дьи. Бу дьаһаамай дьэ эрэлим бу турар поливной техника, барабаннай итальянская техника. Дьэ бу мантыга мэрэ бырыы. Маны хантах хайдах хантан ылбыккытый? Аха. Маны буллаана тугунан ылбытым. Программалар бааллар этэ урут һэ. Тимисирхоз чэрчитинэн. Туох мелиоративнай туох. Билигин да баара буолуо даҕаны туох билбэппин, но урут ол мелиоративнай туоҕунан программанан ылбытым. А так маны бу насос нара холбонноон напордаах уу кэлэр. Кэлбитин кэнниттэн бу манна туохтааҥын куобаҕар, черепахатыгар, улиткатыгар холбуугун уонна туохтаан ыытан кээһэҕин. Бу буоллаҕына туох метрэлээх буол дии бу маннык туохтаан барар. Бу 305 метрэ дылы тиийэр. Оны бу, бу маннык прямой барар. Уонна дьэ бэйэтэ хомуйан туохтаан ыһан кэлэр. Көрүөтүн бу уутун хантан оботтороҕутуй? Уубутун былааны арҕаа үрэхтэн омотторобут. Арҕаа үрэхтэн туох Лена буотах. Тот Лена киллэр салаата буолан баран кини тайҕа уута киирэр. Өлүөн баҕар инне дьоннор инне дииллэр бу хортуоскаҕа Антона быдан ураты дииллэр. Потому что били уу састааба туспа буллаҕа дии. Уу састааба өлүһүн хайдара арый ураты хоҕус амтаннаах буолар. Оннук. Уонна то бу көрөргүт курдук бу аразаара сорт турар хэп бу бааһына хибэккилиэхан турар. Быйыл дьиҥэр интэриэһинэй баҕайы хэп. Тугу этиэхпин баарабын диэри бу бу холобур туохтуубут чи быйыл интэриэһинэй баайтык барыта хойукка хибэккилээтэ хэп. Уонна буоллаҕына хибэккитин тууран баран бу хибэккитин тууран баран хаттаан көрдөххө ыныр үчүөттэх. Хаттаан көрү. Ырчыһыттар. Мин олох урут хаһан даҕаны маннык бу хибек Маннык ытынааччыта оһохта. Олох ытынааччыта оһох. Мин хаһан даҕаны быйыл интириэһинэй баайдык бу өр баайы хибеккилээтэ хортуоппуй хэп дьыллыыр буолар эбит Особенно быйыл мин бу хортуоппуй олордорум тухары наһаа маннык өр хибеккилээбитин өйдөөбөппүн хэ. Маннык хибеккилээтэ уонна Ынырык үчүгэйтээх буолбут. Бу хортуоппуй хитэ интириэһинэй баайдык. Нааһан төөрүмэ диэтэ быһылаах. Оннук курдук. Нааһан төөрүмэ дьакытаатын үлэлээр Розалия диир быһылаах. Ол туохпутугар барыахха. Хортуоска элбэхтик үүнэригэр туох эрэ ураты ньымалааҕыҥ буолары? Ураты диэн оттон били бэйэм үөрэхтээх буоллаҕым дии. Үөрэхтээх быһыт үөрэхтээх киһи быһыытынан туохтарыгар внимание уурабын. Эти, во-первых, сиэмэтигэр. Семенной качествотыгар. Если семенной качествота үчүгэй буоллаҕына, хэп хортуоппуй үүнүүтэ үчүгэй буолар. Хэп иккиһинэн буоллаҕына уход. Ити ити предпосевной обработка почвы обязательно. Онтугута почваҥ ырыхлай булуон наада. Иккиһинэн буоллаҕына олордубутун кэнниттэн, хортуоскабын сортировкалаан олортум дии, олордубутун кэнниттэн хайаан даҕаны үчүгэйдик от сорняков обработкалыахха наада. Обработкалатаххына быдан элбэҕи преимуществолаах хортуоска ыарыыта да суох буолар. Уонна үүнүүтэ да үчүгэй буолар уонна уутун быдьаспат. Сорняктан утары хэп. Уонна буоллаҕына кыһын хайыны быһа үчүгэйдик полив. Полива суох хатаммат, күүстээх полив наада. Уонна оттон междирательнай обработканы обязательно оҥоруохха наада. Оччоҕо киһи хортуоппуйу хортуоппуйу үспүйдээн кыайан по фазам. Аны буолларына биир туох баар, хүбэ баар. Хортуоппуй бу хебеккилэниэн иннинэ ботанизация диэн баар. Хортуоппуй короче хебеккилээдэ даҕаны туохтаамыхха наада. Междурядная обработканы олох оҥорумухха наада. Хэп, оччоҕо буоллаҕына оҥорор күннээх буоллугут даҕаны туохтуур буолар эбит хортуоппуй. Улаханы улааппат буолар эбит наоборот. Корневой систематын хамнатан кээһэҕит. Оччоҕо улааппат буолар. Бу объеһым турар. Быйыл объеһым хайда эрэ тоҕото эрэ арый мөлтөх. Били һылгыларбар хайыахтаахпын бу дии. Быйыл объез көрдөххө үчүгэй курдук да буолан баран бу агроном көрөөһүнүнэн мөлтөх. Ыһааһана эмиэ туспа методикалаах кини били урут профессордар үөрэтэллэрин курдук үс күн ыһыахтыыбыт. Ол аата ыһыах күнэ ханныгый хүлбэ биир чыһыла бэсиэн хүлбэ биир чыһылата. Ол кэнниттэн үс күн ыһыахтаан бараммыт дьэ объеһы ыһыахха сөп. Это на корма. Они на семена буотах на семена методиката арый атын арый эрдэһаллар кини. Дьэр доҕоттор, онтон биһиги бу кэмҥэ Розалия Романовна атын бааһынатыгар кэлэн турабыт, дьэттэн бу уктиан турар туһунан сырдатыахха. Те бу маарын эппитим курдук маҕан кэрэх бааһына Бу олох бара турар. Дальше. Манна оттон эмиэ бэйэтэ туохтаах кэккэ барыта толору турар. Эмиэ эппитим курдук овес уонна хортуоппуй ыһыллан турар бааһыналара барыта. Курдук. Бу бааһына аразаара турар билигин данное время кэтэхпитигэр. Но онно бу кырата диэн үчүгэйэ диэн бу бааһына бу быйыл аҥаспытым Потому что кэнники маны кыра-кыра тутуктуун буоллаа дии. Освоеканабын, анам биле чередуйдурга үчүгэй. Харах хиддер боллаана туохту урудуркаттан ыһыллар бааһыналар быһып боллаана олох быйыл хаҥа ыһыллыбыт бааһына эмиэ куһаҕана хуохту күүнэн турар күһүн отто билиэппит буолла хайдах үүнэн турбутун. Ата күһүн барта биллэр буоллаа дии. Бу отон көмүү иҥин үлэтэ хайдах ыытыллар эһиэхэ көмүүтүн били Ухуота, окучивание дэнэр хэп, учалы атаак ухуода дэнэр. Бу боллаана холобура любой бары бааһыналар миэнэрэ үстэ обработкаланаллар во время вегетации үүнэрин үүнэрин тугугар бастатан боллаана бастакыта боллаана хайан иннинэ хортуоппуй тахсыан иннинэ маны белай нить диэнинэн барабыт сөп онтон иккиһигэр буоллаҕына хортуоска бачча сантиметр буолбута буктаҕына барабыт хүрбэ хүрбэ 5 сантиметр буоллаҕына кушубайдаан почти почти бүрүйэр бүрүйбэт гына кушубайдыбыт ити иккис окучевание таһар онтон буола оконтан бастакы окучевание кэнниттэн уже это иккис улахан иккис болар буолла дьэ онтон үһүс улахан окучеваниета буоллаҕына дьэ эмиэ отучча хүрбэччэ сантиметр быкпытын кэнниттэн олох улаханнык көмтөрөбүт ону бу гребень бу как раз көстөн турар дьи бу бу гребень һэ ото бэйэм агроном буоларым быһыытынан буоллаҕына хортуоппуй буоллаҕына туох хайдах тахсарый диэбит курдук били хортуоппуй туоҕуттан тахсар виды хортуоппуй видоизмененный побег дэнэр Дьиҥэр бу кытыытыттан үүммүт маннык ысталлуонунан үүммүт хортуоппуй буолар сөп. Өлүүмү төһөннөн маннык мантыката үрдүк буоллаҕына хортуоппуй аһа улахан буолар. Сөп. Уонна буоллаҕына конечно, естественно, все факторы жизни растений үчүгэйдик уутун, хаарын, хылаас итии буоллаҕына кини үчүгэйдик өргөмнүк үүнэн барар. Билигин данное время дьэ бу Марина эппитин курдук фаза туох роста клубника кэлэн турар. Оттон хомуйарбыт саҕана батын батыбарыастаан кэһиэхпит. Фермердээн хаалаабытым 2012 сыллаахтан диэбитим дьэ. Оттон семейная ферма диэммин оттон ус бу вообще тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээччилэр бэйэм туспунан кырдык кэпсиир буоллахпытына тыа хаһаайыстыбалар 12 сыллаахтан ол фермердээн хаҕалаахпыттан ыла уже аҕыйах сыл буолан бараммын мин бу тыа Хаҥалас улууһун тыатын хаһаайыстыбатын фермердэрин уонна кооперативтэрин председателинэбин. Хөп өлүһүн буоллаҕына кыра оҕус общественнай ноҕуруускалаахпын. Бу фермердэр интириэстэрин, кооперативтэр интириэстэрин, бу именно бу Хаҥалас улууһун интириэстэрин бу республика таһымыгар уонна республикаҕа бэйэҕит билэргит буолла Ассоциация крестьянских фермерских хозяйств диэн улахан тэрилтэ баар. Президеммит Александр Еремеевич уонна оттон исполнительный директор Зарема Романовна үлэлии олоробут. Уонна атын улуустарга бэйэм мин курдук эмиэ бу Ньурба буоллун, Чурапчы, Амма буоллун, Нам улууһа буоллун председателлэр бааллар хэп. Ону бары дьэ сообща үчүгэй баайтык маннык үлэлии олоробут. Аха, уонна оттон ити нагрузка, атак буоллаҕына туга этиэхпин баарым бэйэм тус олохпор тус олохпор буоллаҕына үсэтэн аһардым ол 2012 сыллаахтан начинающий фермер ылбытым 10 сыл үлэлээн бараммын 10 сыл бэйэбин холонон бу чахчы фермер буолуохпун сөп дуу туох дуу диэммин холонон бараммын дьэ эмиэ туох семейная ферма диэн бу Минсельхоз чэрчитинэн туох бар программа бар ону ылбытым кини эмиэ конкурс бөҕөннөн сүүрүү-көтүү бөҕөннөн ылбытым үлүһүн болаанаттан эмиэ биир өттүнэн ити ити программалары мин этиэхпин баарабын үчүгэй программалар дьиҥэр чахчы бу үлэлиир хатыыр сүүрэр-көтөр киһиэхэ дьахай көмөлөөх программалар өлүһүн да буолуо баар мин 2012 сыллаахханан берен до сыл хаҕаналытын иинэ мин себя не представляла. Бу фермер буолан, бу сир астаан, сир таҥастаан олорорбун вообще вообще себя вообще не представляла. Били эрдэ була эрдэ була преподаватель хыртаам ди. 11 сылы быһа Яҕысха филиалыгар бөктөҥҥө преподавателинэн үллээбитим. Ол үлэрим тухары буоллаан бүтэргэ дылы бу маннык хайдара маннык үлэлиэм диэн представление хоҕотунун программа онно кэлбитэ конечно улахан туһа диҥэр били туора потенциаллаах киһиэхэ көмө буоллаҕа потенциаллаах киһиэхэ хитэ-хото сылдьар киһиэхэ көмө дии саныыбын онтон личнэй бэйэм олохпор буоллаҕына бэйэм икки оҕолоохпун улахан кыыһым билигин номнуо уже үлэһит кардиолог врач аха. Кыра кыыһым Хүрбэлээх эмиэ оттон манна дьиэ ис-тас өттүгэр үлэлиир, оттон тугунан кэккэ туохтаах ограничениелаах өлүгүн инвалидностаах өлүгүн кини бэйэбэр били дьиэ ис-тас өттүгэр көмөлөһөр оҕо сөп. Уонна оттон кэргэним баар Петров Дмитрий Васильевич, кини оттон конечно төһө кыалларынан уоппуска бириэмэтигэр үлэлээн кэлэн баран эмиэ хаһаайыстыбабар көмөлөһөр элбэхтик кини оттон көмөлөһөрүн тухарыттан баннык үлэлии сылдьыбыт буоллаа дии. Аха, оннуттан бэйэтин идэтэ кини Дмитрий Васильевич инспектор по ветеринарнай тугунан исписэлииһинэн аха маны Хаҥалас улууһугар давно отун үйэтин сааһын тухары бэйэбин өйдүөхпүттэн мин кинини кытта ыал буолуохпуттан ветеринар уол хэп билигин булан киниттэн должноһа улаатан бу манна Хаҥалас улууһугар инспектордыы олорор киһи төһө кыалларынан оттон маннык быйылгы сылыттан үлэлээн-хамнаан күһүҥҥү дьыалабытыгар киирэбит быйыл как раз этим балаҕан ыйын бастакы күнүттэн да с 1 сентября бу түгэнинэн туһанаммын мин бу туохтары Дьокуускай олохтоохторун, онуттан уусайынан бу Хака һэрин олохтоохторун, атын улуустартан эмиэ кэлээччилэр хортуоска хостуу, Горнай чугас улуустартан эмиэ кэлээччилэр. Ону баһаалыста бу аха бу балаҕан ыйын бастакы күнүттэн мин бу хортуоскабын хостоон саҕалыыбын. Бука баһаалыста манна кэлэҥҥит биэхэ түлүппүөммэр суруттараарыҥ. Ти условиятын тэмаарын кыратык эмиэ касьян аһарбытым 13 куултан хостоотоххуна биирэ бэйэм киэнэ диэн телефоммун хатылыыбын 8 914 281 77 75 аха иккистээн хатылыам диэ 8 914 281 77 75 Тини нүөмэринэн сүөбэтик тиийэн кэлэн миэхэ хортуоскаҕа хортаттараарыҥ аха дьоннор хамаҕатык кэлээччилэр кэрдэн биэриҥ буоллаҕа дии дьон төһө кэлэрий Олдьаха кэлэллэр. Уна сылын аайы кэлээччилэр эмиэ бааллар. Но манна манна олохтоохтор кэлэллэр, оннотон ити маарын эмиэ этэн хаалбытым курдук оскуолалар эмиэ кэлэллэр. Өлүүн били ардытыгар манна кынааччыбын били дьону хуруттарар барда, аны эмиэ замечайдаан эмиэ хайыахтара булаадьы. Оскуолалары кытта мына кыттыһыннарааччым хох. Ле хааланан халааччылар, өлүүн балаана эрдэттэн запистанар эмиэ үчүгэй. В основном туспа-туспа диэ. Пятница, суббота, өрөбүл частниктары киллэрэн биэрэбин. Хеп, ону били оскуолалар үлэлээбэттэр буоллаа дии. Ото будни дни оскуоланы киллэрэн биэрээччим. Ону үлэлэһэбит. Ото тиийэн эттиҥ дии бүгүҥҥү күннээхэ китинчэ 12 сыл диэн сылы биһиги элбэхтэ иһиттибит. Эн хаҕалаабыт дьарыктан хаҕалаабыт тылыҥ. Хеп, ол иһин ити үрэҕирии эйгэтигэр үлэлээтим диэтиҥ. Төрүөт туох буолбутай бу маннык ферманнан дьарыктана фермерскэй дьарыгынан дьарыктанаргар? Төрүөт аты билин бэйэм агроном үөрэхтээх быһыытынан быһыытынан буолуо манна үөрэнэһэр осайынан мин бастаан бу Хаҥалас туонатыгар Хаҥалас тугар сиригэр уотугар үктэммитим номнуо 95 сыллаах 1995 сыллаах үктэммитим һэ студенныы кэлбитим успутууга ол хакка былааны манна өктөмҥө былаана туох ыспутуу 17 диэн баарда. Кэлин буоллаҕына иккис курска тахсарбытыгар атыл атыл 17 диэн баар этэ. Түгэнинэн туһан однокурсаларбар перевет тиэрдэбин. Кинилэр буола охакка буола икки сыллаах хозяйку усадьбы диэмин. Кстати, бит хаамай билигин как раз надалаах хаҕус профессия диһанабыт хэп хозяйку усадьбы. Иистэнэн иистэни иистэнэр этибит уонна буоллаҕына туох бухгалтерия экономика кыраһаҕус баар этэ уонна буоллаҕына бу овощеводство баар этэ. Онтон бу хайдах мин үс сыл дояркалаабытым оскуоламмын бүтэрэн бараммын онон була арыы опыттаах оҕус кэлбиппин быһыылаах били үөрэхпин умнубуппун дии санаан бараммын манна кэлбитим оһоххаттан бэйэм өйүм санаам оннук буола буоллаҕа өлүүн икки сыл манна кэлэн үөрэнэбин үөрэнэ сылдьаммын үөрэнэн бүтэн бараммын бу кэргэммин Дмитрий Васильевы булбутум булан бараммын оттон дальше үөрэтинэр баҕаттан үрдэтинэр баҕаттан да хайаабытым бу манна ЯСХА туох албыт оһохха туох ЯСХА филиала халлыбыта агроном идэтигэр оҕолонон олороммун үөрэммитим онтон ыла тэтимнэнэн тэтимнэнэн баһанаатаххыттан син биир туох буоллаҕа дии туохтан эрэ тэптинэн кыдьыкэтэ маары ити хэпкэтэҕин Николай ити туохтан эрэ хаҕалаабытыҥ була диэн тон Син бир оттон дьылҕа хаан баар буолаа дьэ маннык ким бир үлэлиэхтээх, бу киһи маннык үөрэниэхтээх, маннык кэлиэхтээх диэбит курдук да. Баҕар онтон буолуо, онтон били тэптэнэммин преподавателлээн хаҕалаабытым. Вот, кстати, вот эти 5 сыл үөрэнэбин үрдүгэр да агрономунан. Онтон буллаана преподавателлээн хаҕалаабытым. 11 сыл бу филиалга же преподавателлаабытым. Физиология, биохимия, растения, овощеводство, мелиорация, кыра-кыра тинник туохтары дисциплиналары биэртэлиир этим. Но ардытыгар ол преподавателли сылдьаммын туохтуур этим. Наар элбэх токуйга туохтуур этим. Студеннарга кэпсиирбэр практикам суох диэн. Ол хакка мин теорияттан эрэ билэр этим буолла дии. Преподавателли сылдьаммын. Улахан маннык улахан бааһыналары көрбөтөх, тиэхиньикэнэн үчүгэйдик тутан хабан үчүгэйдик көрбөтөх чүөчэ буоллаам дии. Өлүүн буоллаҕына наар испэр ханыыр этим. Тоҕо хата эрэ мин билбэппин диэн билбэппин уонна билбэппин оҕолорго тоҕо кэпсии турабыный диэммин сөп. Ону бириэмэлэр кэлэн барбыттар, ол аата кини били уровень үлэтэ хатааппын быһылаах баһанаатахха хэп. Онон былаана мин судьбоносный хылым дии саныыбын 2012 сыллаах хэп. Ити бэйэбин самореализациялыырга теоретически уонна практически билэргэ хэп. Онон буоллаҕына туохтаабыт ол онтон тэптэрбиппин быһалаахча ол били бэйэм били баҕабыттан раската. Оччоҕуна оттон оҕолорго практическай чааһа көрдөрөр. Вот именно, вот как раз студеннарбар маарын эмиэ кырдык кэштана харбытым. Студеннарбар быллаана хадары билбэт вопростарбын ыйыталлар, практически билбэт вопростарбын теоретически чөчүйдик билэр этим хэп. О хаққа преподаватели дьэмин практически билбэппин боллуба мана маннык гынар диэн өйдөөх оҕолор ыйытааччылар. Аны буллаана мин билбэппиттэн кыбыстан хаҕалаабытым. Өлүһүн бу баҕар онтон буолуо. Знаю, оттон хайдар оннук тэптэрэн кэлэ ааллыбыт. Дьэр доҕоттор, онтон биһиги билигин бу өрүспүт кытылыгар кэлэн турабыт. Манна Розалия Романовна билигин дьэ отчуттарын окко атааран эрэр. Дьэ быйылгы оттуунан кэпсиэххэ. Быйылгы оппутуттан ыараханнардаах сразу этиэхпин наада, потому что были кэнники хайыҥҥы хара уу кэлэн халаан уута улахан. Онон буоллаана от тэтимэ оттооһун тэтимэ даҕаны олох хойутаан баран иһэр. Бу билигин бу биир сирбититтэн оттоон бүтэн бараммыт бу арыыга оттуу сылдьабыт. Данное время бу уолаттар бу оттообуттара уже ыраатта. Только быйыл тон хара уу кэлэн оппут туга хаачыстыбата мөлтөх наһаа барыта буордаах. Өлүүн бу тиэхиньикэ гына дьана бу төттөрү таары бу бу хассарда бараммыт ити Руслантан хапчаас ылан бараммыт бу төттөрү эмиэ да киирэн эрэбит. Мунньуу бөҕөтө сытар, туохтааһын бөҕөтө сытар, үлэ бөҕөтө сытар ынара туораатахтарына. Дьэ оннуттан ити этэн аһардыҥ дии эрдэ бу мотору быйыл хаҥаллыгыт диэн дии. Былырыын оччоҕуна илиинэн эрдэн ырыттахтара. Эрдэ буоллаҕына бу манна оттон быйыл оттон түргэтитэр халтан ити мотору эрдэ ыллыбыт, быйыл хаҥаллыбыт, урут буоллаҕына бу маны эрдэн утары туораахтылар этэ онтон сатыы бараллар, хайыллар дьэ хыралара бараллара бартүннү быйыл арый түргэтитэммит билигин ол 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 билигин мотордарын хобуоттаан бараннар ол баска бу наптаҕар арыыта диэн хэп бу өктөмҥө баар арыы бу түгэххэ мас ол баска бардахтарына чэ ол кырдык бара түстэхтэринэ отуур сирдэрэ хараазы кэлэр онон оттон арыы түргэтитии уонна чэпчэтии биир көрүҥэ буолан тахсар быйылгы сылга ыарахан сылга диэххэ оннук буоллаҕа дьэ оннук курдук ото бу уолаттар то маннык сылдьыбыттарыттан туох диэххэ сөбүй ол хапчаас даҕаны ылааһыныгар бүгүн ити ымтызыбыт инники бээһэ буолла дии ымтызыбыт инники көлөһөтө бара хаалбыта хаамыратын атылаһан кэллибит онно се иримиэн эмиэ быстар та техника һэм биир туохтуур хотя икки тракторы нараа ыытан сылдьабын икки единица тракторы урулуонньукпун охсорбун мунньарбын бартүннүү аны муна быйыл кыһалҕабыт диэн бу бу Өктөм тунтугугар урут былаана 2010 сыллаахха халаан уута бара кэлбитэ. Лоха били чыыс буолбута дии даже дьиэлэр игин бара сылдьыбыттара. Онно буллаҕына бу пароммут бу маннык урут ыссыр хаҕынааҕы үчүгэй баа паром баар этэ. Ол туйбут уста хаалбыт 2010 сыллаахха өлүһүн былаана быйыл тут ол сылтан бэттэх буоллаҕа дии туох төхтүр эрэ через тахсабыт. Булаат ыраах бөтөхтүргэ барабыт уонна төхтүр через төхтүрдэр таһаара сылдьаллар. Биһи бэйэбит хайдах даҕаны маннык тахсар кыахпыт суох өлүһүнчэ быйыл эмиэ оттон хаамыыта ону кэтэһэбит, хайыыбыт буоллаҕа дии үһүн киирэргэ тахсарга уоннаттан бу кэлин кэнники диэки көрөҕөт олонон буоллаҕына туох бар булаах хир бар кып-кыра турur бу биир ала биир тутуохтан бу иһиртэн биир хиргэ барарга арыыттан биир арыыга барарга точнее да онно буоллаҕына биир эрэ хир бар бу Төхтүртэн Өктөмҥө Өктөм арыытыгар тиийэргэ ол буоллаҕына билигин син биир ууну кэһэн короче хайыыллар туоруу тураллар ну это уже риск была дии ол техникалар деген онно иһин биир сылдьан эрэллэр дьэбинэрэллэр хайыыллар кыралаах инник сложности бар оннук курдук Оччоҕуна эһиэхэ те оккутугар уопсай икки трактордаахтар? Окпутугар икки трактор уопсайынан төрүкү миэхэ бу пиэрмэр киһи быһыытынан бэйэм пиэрмэрбин диэн билэҕит ону икки трактордаахпын короче хэп онно бэйэм ситим үлэм буоллаҕына основной үлэм туох буоллаҕа дии хортуоппуй үлэтэ хэп өлүүн буоллаҕына хортуоппуй быйыл араанньай наар бутатан маарын кэпсээбитим курдук араанньай хортуоппуй атыылыыбын диэтим дии өлүүн буоллаҕына онтуойбар эмиэ быйыл хайда эрэ арыый үчүгэйдик күүскэ үлэлэспэххэ сылдьабын потому что бу отпутун первый очередь ылабыт ылгыларбыт аха эмиэ наада курдук дьэ онон оннук а так урукку сылларга первых числах августа оттоон бүтээччитибит Эһиги уопсайынан төһө сылгылааххытый, сүөһүлээххитий? Сылгыбыт оттон хин сүүрбэччэ баар. Тукка буоллаҕына эдэрдэр үксүлэрэ. Дьиннээх биэтэ дьиннээх дьиннээх биэтэ туох аҕыйах уонча уонча соҕус уонча уонча биэ баар. Онно кыһыны туруоргутугар төһөнү төһө туохтаахтый? Оттон обычно биһи боллаана кэнники бириэмээх улахан хаһыы уох хэп өлүһүн болла төбөтүгэр балтараа туоннаны хайаан да отукпутун наада. Биир улахан биэҕэ хэп. Онтон кыра тыйдар эмиэ араа-бараа иһиллэр. Син бир былырыын убаһалар кыстаабыт буоллахтан убаһалар иһин тоннаны иһиллэр. Уонна биир биэ балтараа тонна хайаан да иһиир. Оннугар расчеттанабыт. Уонна буоллаана миэхэ биир тон уже тоһылгы иитиэхпиттэн ити маарын көрдөрбүтүн курдук авиа саһабын. На криокорм диэн били сенаж курдук хэп. Ол отуойум абырыр. Бу конечно быйылгы сылга буоллаана те буордаах от буоллаҕа дии. Онон онно онно биискэ ити күөх авиоспун көрдөрүөҕүм буолла дии. Ол онно онон эрэ быыһанар ханаалаах дьабын бу кыстыгы. Отчуттарым иккилэр эрэ буотах дьиҥэр хэп. Ити бохотурнаата быраатым кэлэн барбыта Горнайтан хаабын Сэмэн Романович диэн. Кини олох манна кэлэн тутаах техникаларбын миин баатын көрөн-истэн, абырахтаан аан барда, но только бэйэтэ эмиэ кыһалҕалаах буолан бу бээһэ эрэ барбыта. Так үс түөрт буолан үлэлиибит. Биир племяннигим маны иһэр, манна үөрэнэ сылдьар, онно таарыйа кэлэн. Билигин тон аныгы оҕолор били туохтар батта дии туох диэххэ сөбүй наһаа үлэлии сатаабаттар дьэ өлүүм буоллаҕына оттон ити особенно биир племянникпин аҕам этиитинэн туох этэй үөрэтэ сылдьабын короче тыа хаһаайыстыбатыгар Атын оччоҕуна бу манна Өктөм олохтоохторо үксүн өрүс оҥор тахханат туллар Бу манна үөһэ таххан эмиэ Манна эмиэ баар бу маарын эппитим дии ити бастакы хирбитин оттоон бүтэрдибит. Ол бөдөҥкөй диэн хир. Ол бөдөҥкөй диэн хирбитин бүтэрдибит ол чугас өрүһэ туораабат сирбит сеп. Бу буоллаҕына өрүһү туоруубут. Өрүһү хайаан да туоруубут. Техникаларбытын ол биир күн таһаарабыт. Онтон бу лодканнан да күнүн аайы сылдьабыт. Атын техникаларгытын өссө муус турдаҕына таһаарар буолахтар. Вот да ол оннон же били биир рискованный хоҕус сирбитинэн же таһаарарбытыгар тиийэбит төттөрү. Бу хортуоскабытын эмиэ атыылыахпытын наада булла. Хортуоскабытыгар эмиэ бу күн бу неделя бүтэһигэр хайаан да таһаараммыт оттон уже хортуоскабытын эмиэ атыылыахтаахпыт. Дьэ ну күн аайы ыгым күн аайы ыгым биир күн аайы үлэ деревня киһитэ күн аайы үлэ атын туох да тунтуга суох дьаллыга суох. Дьэ бу Розалия Романовна отчуттарын атаарда уонна хас күн ахсын манна кэлэр буоллаҥ дии? Күн аайы сарсыарда аайы маннык атаарабын уонна киэһэ көрсөбүн. Адытыгар хойутууллар, ардытыгар эрдэ бүтэллэр. Онно ити хапчаастары хайайтахтарына проблемаланаҕына эмиэ кэлэн мит өттүн хыппап мантан наадата баар булла мантан ылаллар вот эти или куораттан ылан таҕыстыбыт бүгүн холобур курдук. Дьоттон бу бойобуой массыынаҕа суоппар быһыытынан сылдьаҕын. Пока суоппар быһыытынан сылдьабын Онно эрэ кынарахпытын хатанар буллаҕа дьэ. Бу массыына аһын өссө атын көлөнө ыытаҕын дуо? Атын УАЗигы былыргы соҕус УАЗигы ыыта сылдьыбытым свое время эти охсорбутун иин хайылбытына оттуур бириэмэбитигэр хаһан эрэ провалым провалаах буоламмын улахан трактор улахан техникаҕа кытаанах оҕус техникаҕа сөбүлээбэт этим бу ону кыһалҕаттан от мустарар этим УАЗигынан били ат тугунан ат мунньара баар буолааччыбыт да тигир ону паапабыт онно олорор мин УАЗикка олоробун уонна УАЗигынан онно эрэттэрэр эрэ суох вообще мускулатура буола түһэҕин Оннуттан тракторы правалаахпын. Э, трактор эмиэ таҕын Трактор правалаахпын, ону да буоллар аан бастакы лехонуммар фермердиирбэр хайаабытым фермердээн 212 сылта хаалаатаҕым дии. Онтон булаана туох хаһабый 13-кэ да 14-кэ ду били аҕалбар праваланыахпын наада диэччибитим хэп. Ону прямой те бааһынаҕа баҕас олох тракторын ыытарын ыытар этим. Онтон хайдара өй ыллым. Дьэ бардым миэхэ элээннээн кээһиктэр быалаах диэммин. Өлүүм буллаҕына олох кэнники олох адвокаттаан аккаастаан кэспитим. Ото каһалыннахпына оттон бу маны маннык диэнтэн били урукку наабыгым иһин биир баар бадьы. Өлүүн буллаҕына ытыахпын сөп дьиҥэр. Олох наада буллаҕына. Ото бу окко киирсээччиҥ дуу? Киирсэн, киирсэн бу бараммын бу хатордааҕыта ити туохпут адьаммыта охсорбут ити вирус диэн баарбат охсор икки туох барабааннаах онтуйбут ити туга быйыл особенно ити буордаах от буолан бу хайдах ту ити от охсор игин дөлбү адьанна дьон киэнэ эмиэ хэп өлүгүн булаана ол туохпут адьанам онно бараммын харах буолабын үксүн ото дьээдьилэр хим бири оҥороллор но мин ону били бу банан дырката баар инник баар диэммин оннук эрэ кыннахпына хатанар курдук үбэлэһии быһыытынан от техникабытын оҥорон тахсабын дьоннук курдук буолар оттон арыы техникаҕа сыһыанааххын дииллэр аһа дьоннор потому что оттон аҕам Саабын Роман Дмитриевич диэн баара үйэтин сааһын тухары трактористаабыта кини ол туга хаана баар бу как раз ити бииргэ төрөөбүт быраатым Хэмэн Романович кэлэн барда кини эмиэ техникаҕа тиха сыһыаннаах кэлэн көрөн истэм. Ата паапабыт оттон кыһалҕаттан, ата кини кэргэним Дмитрий Васильевич туох туох техаби олох кыһалҕаттан техникаҕа сылдьар киһи кини айдьахай туох өттүнэн сылдьар типа көрдөхтөрүнэ ыраас үлэҕэ сылдьар курдуктаҕына барыта билигин туох бу кэргэнэ биликки тыырдьа 12 сыллаахтан фермер буолбутун быһыытынан кыһалҕаттан техникаҕа сыстыгас буолбута Билигин өнүгүн бартын иһин билэр, уже бартын көрөр, билэр, харыстаан техникалар этэҥҥэ сылдьаллар. Ити 2012 сыллаахха ылбыт тракторым чөбөтө сылдьар как раз ити бүгүн көлөһөтө тэс эбээһэ көлөһөтө тэстэн ити бүгүн оҥоро бардылар ити аата. Бастаан оҥороллор, онтон дьэ мунньаллар. Дьэ доҕотторуна билигин биһиги Розалия Романовна тиэргэнигэр кэлэн турабыт. Манна тиэргэнигэр эмиэ үлэ ыытыллар. Дьэ ол курдук манна туох баарый кэпсиэххэ. Манна ТПА көрөргө курдук бу пока туохха турар бу сортировальнай туохтаахпыт бу Хаҥалас улууһун гранынан ылыллыбыт сортировальнай бу мана пока үөһэттэн хортуоска куктаҕын аны мана сортировкалыыр бу дыркаларына бу пока дьон тугуурбуттар уонна мана кэлэннэр кулга хаһаахха хаһаахха мөһөөччүккэ киирэн иһэллэр Онно курдук бу улахан партия кэллэҕинэ обязательно мана туттабыт. Бу билигин буоллаҕына араанньай хортуоппуйу хомуйа сылдьабыт өлүү манан бакаа туттар быйылгы сылга. Саас эрэ туттар. Улуус гранынан диэтиҥ да? Аха, бу улуус гранынан. Саас эрэ тутта сылдьыппыт сортировкаларга түргэн үчүгэй хамаҕатык киһи көстөр. Мана лампалаах, тайдаах үчүгэй. Так, оны то били араанньайга араань абашахалиншам эгэтигэр кыра бэйэбит кыахпытынан туттубут абашахалиншалаахпыт сөп. Атаак бултан улахан абашахалиншаны мечтайдыбыт ахан. Отон билигин бу пока бу араанньа хортуоппуйдара били хоруйан разброс ыытан ыһытабыт, потому что кини араанньай болан түргэн батык тыында тыын болар, оны били парын таһара. Өлүн бу разброс ытабыт бу быраҕаталаабыт. Бу пока бу тобох сылдьар. Ата дьоннор туохтууллар бөҕө буллаадь. Манна төһө батарый? Манна 6 эрэ тонна батар. Үксэ семенной материал киирэр. Уонна буллаҕына күһүн үгүс хортуоппуйбутун атыылыыбыт. Оннук эрээттэн кыахтаахпыт. Уонна сэмсэ ити улахан гаражпытыгар уурубут. Сэмсэ октябрь бүтэһигэр ноябрь хаҥатыгар дылы атыылыырбытын онно ууран кээһэбит. Оннуттан атыылыыбыт кыра-кыра. Тон мин баам, конечно, мечтам үчүгэй баҕайы маннык трактор киирэр, техника киирэр, түөрү-таары ыырар, ыытар микро климаты тутар абышаханышылынакпын баарабын. Бу номнуо дьиҥэр бу эһиил 15 сылым буолар диибин дии. Ол тухары хайда эрэ оннуктан устуох кэлэлик, мечта кэлэлик. Тон может быть тыа хаһаайыстыбата хайа күүһүрүө, күүһүрдэҕинэ оттон эрэл всегда бүтэһик бүтэр. Онон баар туох эмит хатаны кэнники сылларга. Дьэ, Розалия Романовна, оттон быйыл номнуо хакаастар киирэн хаалаатылар, оннуттан эһи хортуоскаларгытын маҕаһыыннарга туттараҕыт дии? Аха, хортуоскаларбытын үгүс бу местный били маҕаһыыннар диэннэр бааллар билигин кстати. Хортуоскаҕыт хайдах ыанаҕа атыллар? Билигин оттон буоларын курдук оттон ранее хортуоппуппун иһин биир атыылыы турабын. Ханата билигин данное время мөһөөк 35-тии турар. Аха, сотору түһүөҕэ, оптомулар булаттарына өссө кыччатан иһээччим. По договорной основе уже барар. А так билигин данное время килете мөһөөк 35-тии, элбэҕэлэр булактар мөһөөк 25-тии бара турабыт. Атылыы турабыт данное время. Хыната түспүтүн дьүһүнэ урут бастаан аан бастаан хаҕылыр мөһөөк оҕуон бистии атылаабыт. Тон август саҥата буллаҕа дьэ өлүн быһылаах. Тон ылаллар хин кыралаан билигин заявка бар. Сөп дьэ, Розалия Романовна бүгүҥҥү бүгүн биһиэхэ үлэҥ-хамнаһыҥ, бу хаһаайыстыбаҥ пиэрмэҥ туһунан кэпсээбиккэр эйиэхэ олус күүскэ махтанабыт уонна оттон чахчы даҕаны бу маннык оҕуруоккут аһа, хортуоскаҕыт бу өлгөмнүк үүнэ турдун уонна оттон элбэх аһы биэрэ турдун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Манан Эһиэхэ, эһиэхэ махтал. Манан күндү көрөөччүлэр биһиги бүгүҥҥү биэриибит түмүктэннэ. Хас сэрдээх сын киэһэ сэттэ аҥаартан сайылык биэриини көрөргүтүн көтүтүмэҥ.